Warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua para per-YouTube pemula? Mari tonton dan subscribe channel saya. Insya Allah saya balas. Tonton sampai habis, jangan gagal paham. Oke? Terima kasih. Selamat menyaksikan. Cik. Usi ureueng gasien. Pakon kali nyoe kah ka lockdown? Pakon ka iem hana lé ka meusu? Bèk lé ka teunak-teunak ulama. Ulama nyan waréh Nabi. Meunan hai Abu Cik hai. Bèk lé ka teunak-teunak lé kah. Abéh ulama ka hujat lé kah. Mantong ulama nyang beutôi bak kah, i Farhan. Ha, i Farhan nyang beutôi bak kah. Biet-biet kah Abu Cik, ngon kupeugah. Kawoe keunoe kupeucicap keuh teuga. Kupasoe keu lantong broh kupeucicap keuh. Kubi ubat. Ék keuh, Abu Cik? Ék keuh ubat, Abu Cik? Ha? Nyan ubat kah Abu Cik kubi hai. Cicap ngon autan. Autan cap kaki limong. Meunyoe keunong keumong utak keuh. Ha, ban. Nyoe jamok hai kap meunyoe ngon autan nyoe, Abu Cik. Paléng gigah. Meunyoe ka kap nyoe langsung keumah keuh. Is dead. You understand? Bèk lé teunak ulama lé kah, walaupun punyueng teunak ulama lé kah, lagèe hana buet laén kah Abu Cik. Gaya lam pageue ka tueng lam panyöt na cit. Ka duek Kanada, ka teunak ulama, meuwaceh nyang ka jawoe. Ha, pakon jinoe hana su lé, masa lockdown nyoe hana su lé, peue keunong corona kah? Abu Cik, peue keunong corona? Nyoe keunong corona, baga-baga ka jak bak hospital, bak hospital Kanada. Nak baga puléh keuh bèk maté keuh hana pucap. Bèk lé teunak-teunak ulama. Nyoe kah beungèh keu sidroe ureueng personal mantong. Ha, bèk ka ajukan bandum ureueng. Bèk ka ajukan bandum ulama na Aceh. Ya, meunan. Meunyo hana ulama, hana teudong nanggroe. Nyan lampu beuneurang bagi geutanyoe, hai Abu Cik. Abu Cik. Biet-biet ngon kupeugah kah. Bèk mandum ulama bèk ka teunak kah. Hana cara nyang bèk teunak kah. Cit ka peugah uroe nyoe teuh nyang beutôi ulama bak kah. Oh, bena ka teunak kah. Hana saboh pih nyang bereh bak kah. Peue ulama kah i Farhan. Ha. Farhan nyang jak u Lauyub nyan. Ha, nyan ulama kah. Hana meupucap kah. Ka jak lam panyöt ka teuh nyan asie deh. Kupiké ka puléh keu masa lockdown, meutamah brat keu Abu Cik. Meutamah brat keu laju. Nyoe lockdown bak kah han ka meusu, watèe lockdown lagèe nyoe meusu meudeh, ha? Peue keunong COVID-19. Abu Cik, Abu Cik. Nyang beujeuet peulajaran bak kah Abu Cik, bèk lé ka teunak-teunak ulama Abu Cik, keurikèk babah keuh. Keurikèk babah keuh Abu Cik, eu. Ipeuthô keu lantong broh lé ureueng iteumé keuh. Ipok-pok maté keuh. Ayo keuh. Meunyoe memang beungèh that keu sidroe ureueng, personal Abu Cik, bèk ka peuduek umum, bèk ka peuduek umum mandum ureueng beungèh keu kah. Personal, nyoe personal nyan hana peue, teuseurah kah lah, hak kah nyan. Tapi bèk mandum ureueng, meunyoe mandum ka jih kah caci kah. Jadi kah teunak keu lé gob. Ah, Abu Cik. Kupiké ka puléh keuh, teunyata meutamah pungo ka laju. Buleuen puasa ka abéh Abu Cik, nyoe ka lheueh ka itamong buleuen Syawal. Ah, ban, jeuet neubuka pintoe neutobat Abu Cik hai, bèk lé neutôp pintoe neuéh lam gamba. Neubuka pintoe neuingat meuta uroe sigoe-goe peue mantong dibri timu, dibri barang, teumé tobat lé Abu Cik, eu. Han teumé lé Abu Cik.